بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم بتقوى الله تعالى فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أيها الناس. Дала йоах Къуръан чу: أقم الصلاة لطرفي النهار ودلوك الشمس إن الحسنات يذهبن السيئات. Ламаз де, йоах Дала, ламаз де, пхьерена а, сайрена а, делкъанга а ламазаш де, пхи ламаз хьаде яха маӀан да, дар маӀан да цун. Ламазаш даро оаш деш дола къинош дӀадоаду шоана. إن الحسنات يذهبن السيئات, оаш деш долча ламазаша а, кхыдолча дика хӀамаша а оаш даь долаш дола къинош дӀадоаду шоана. Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم, пхи ламаз шоайла вӀаший юкъе даь долаш дола хӀамаш а, ши рузба кӀира даь долаш дола хӀамаш а вӀаший каффарат да шоана. Цу юкъе оаш мел даь долаш дола хьарам хӀамаш дӀадоадеш да шоана, доккхача къинойх шо ларлой. Доккхача къинойх шо ларлой. 77 къа да доккха. Из 77 къа хьо хадда дита вале, тӀаккха мара гешт деш дац уж. Амма бакъда уж доккхий къинош хьо леладеш вале, цу доккхача къинойх цхьа къа хьох доаллаш дале, е даим дитанза долаш дола, стоп данза долаш дола, зӀамагӀа долча къинойх даим леладеш дола цхьа къа хьох доаллаш дале, цу дикача хӀамаша Ӏа даь во хӀамаш дӀадахац. ДӀадахац. Из бехкам оттабаь да из. ТӀаккха дӀадахац цар уж. ХӀана? Тоба даро мара гешт деш дац цу тайпара долаш дола къинош. Я къинош-м хьо доккхачарех лораволча а, Ӏа дика хӀама хьадича а Дала дӀадоадеш да. Цудухьа доккхача къинойх лоравала веза. Ӏаламнаха зӀамагӀа долаш дола къа да аьнна белгалдаьккха долаш дола къинойх, цу цхьан къинойх даим из леладеш воацаш лоравала хила веза из. Массахана шийгара из дуле а, Дала хьадайтача дийнахьа тоба де деза. Дала хьадайтача дийнахьа тоба де деза. 99-за къа хьога дийнахьа доале, 99-за дийнахьа тоба де деза Ӏа. 1000-за доале, 1000-за дийнахьа тоба де деза. التائب من الذنب كمن لا ذنب له, йоах Элчано, Даьла салам хилда цунна, ше даьча воча хӀамах тоба даьр къа ца даьр мара ва шоана. ХӀана, Ӏа тоба дича Дала гешт ду хьона. Тоба дар яхар фу яхар да аьлча, тоба дар яхар кхо хӀама хьадича мара тоба хьахулаш доацаш цхьа дакъа да, диъ хӀама хьадича мара тоба хьахулаш доацаш цхьа дакъа да. Хьона Далла юкъе хоттаденна хӀама из дале. Ламазах баь эшам, мархех баь болаш бола эшам, хьажолах баь болаш бола эшам. Цхьацца Дала ма де аьнна долаш дола хьарам хӀама, дехьа-сехьа, гӀаьла озар, къаракъ малар, кхыдола хӀамаш, цу тайпараш хӀамаш, да нахах мел хоттаденна доацаш дола хӀама оалаш цох. Кхо хӀама хилча вӀаштӀехьадоагӀа из. ЦаӀ, боккъонца дега чура дехке ваьнна хила веза. Хьо дехке ваьнна веце, тоба пайда дац. Къамаьл тоба дац. Тоба да дехке валар дега чура. Вож-м наха хьалхашка моттийта Ӏа даьр кхы а къа ма дий, из-м рийъ ма дий. Цудухьа дега чура дехке ваьнна хила веза хьо. Боккъонца из дог Ӏа кагденна да-кх, хьа Даьллахь, хӀана дар Ӏа ер хӀама, йоах хьа дего. ШоллагӀа чӀоагӀо еш ва хьо АллахӀага, кхы дергдац хьона аз ер къа. Из къа дитачул тӀехьагӀа хьо араваьнна цу къина чура, дехке а ваьнна, чӀоагӀо а яь, Везан Даьла, гешт делахь сона, аьнна, хьо хьаставелча, из да из тоба яхар. Лаьтта тӀа букъ тӀа сага ха дезаш дац. Из Ӏайха даь долаш дола къа, валлахӀи, сага из хаза деце, из сагага дӀаалар къа да уже. Ваха-ваха сагага дӀаалар къа да. Ӏалам сагага алар къа да. Дагавала аьнна вахачунга алар къа да. Бусалба динагахьа дац дӀа, молла волча дӀа а ваха, Ӏайха даь къинош дӀа а дийца, цо хӀама дергдац, Дала гешт дергда хьона аьлча, къинойх цӀенвеш дола дакъа да, кераста наха леладу дакъа дий, бусалба нахагахьа дац, хьона Далла юкъе да. Тамаш я-кх аз сайх лаьгӀа, оал Дала, йоах пайхамаро. Бийсан ваха-вахе кхаъ дий, аз хьулву, Ӏуйрийна хьа а вай дӀадувцаш лел. Тамаш я-кх аз сайх лаьха, дийнахьа кхаъ дий, аз хьулду, бийсан дӀа а вахе дувцаш лел. Аз мегаш дац цунна сул тӀехьа ялда. Аз шийна къайладаьча дунен чу из хьулдаь дале, АллахӀа ахират ден чу хьета бетта гучадоаккхаргдац хьона из АллахӀа. Цудухьа шке, цу балха Даьлага хьоастар деза ва саг. Ӏаламнаха куцаш кхоллаш цхьа къамаьл да. Цхьа саг хиннав, дӀадахача умматашка цхьа саг хиннав, жӀарг Ӏодийгӏа коа, цу жӀарга гӀулакх деш хиннад цо, кераста саг хиннав. ХӀара дийнахьа хьаара вай, я санам, Ӏарбаша санам оал жӀаргах, санам. Ва санам, сона рузкъа да, дезалхо ва, сона гешт де, сона аьттув ба яхаш къамаьл деш хиннад цо. Цхьан дийнахьа гӀалат иккха, я Самад, аьннад цо, йоах, Самад яхар Даьла цӀи я. ТӀаккха ва Даьла яхар да из. لبيك يا عبدي, аьннад йоах Дала. Фу йоах Ӏа са лай? Аьннад йоах малейкаша, Везан Даьла, хьога кхайкаш ма вий из. Даим да ший жӀаргага кхайкаш воаллаш ма варий из. Алп мара ма вий цун гал иккхар. هل هناك صمد غيري, аьннад йоах Дала. Самад яхаш сех Даьла ва-кх. ТӀаккха сога лув из. Иштта къахетаме ва шоана из Даьла. Иштта лелае шоана из Даьла, наӀараш, йоах вай пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. ТӀаккха цудухьа Даьлага кхайка. Е дуне дӀаьха дац. Эзар шера хьо ваьха вале, дӀаьха мичад де. Са уммата ханаш-м лоац, йоах пайхамаро. ДукхагӀа болаш бола нах-м 75 мара дац. 70% Элчан уммат 75 мара ца дахаш дӀакхалх. Хьалха бовраш ба, наггахьа тӀехьа бувлаш ба. БӀаьннел тӀехьа ваьлча вай тамаш я. Махьшаре хьалатта везаш йоах, 50 тысяч лет. Фу леладу Ӏа, мича вода хьо, сенна воагӀа хьо аьнна доацаш, 50 тысяч лет латта везаш ва хьо, тахан вай дагардеш дола шераш да. 50000 سنة مما تعدون. Дунен чу оаш дагардеш дола шерашта юкъера 50 эзар шера латтаргва хьо, йоах Дала. Цу малхо ботт а баь, цу малхо кхорза а баь, цу малхо бухь а баь, йиш яйха, Даьла, вайна далле юкъе латтараш пайхамараш бар-кх. ГӀо ала вай, пайхамарашкара деха вай, хьалхара пайхамар Адам вар-кх аьнна, Адама тӀа а баха, а со вац, Нухьага ала аьнна, цунна тӀа а баьхка, ИбрахӀимага ала аьнна, цунна тӀа а баьхка, Мусайга ала аьнна, цунна тӀа а баха, Муса пайхамаро Ӏийса волча гӀо аьнна, цунна тӀа а баха, Ӏийса пайхамаро, массанена Даьла салам хилда царна, дале Мухьаммад волча хул из ва шоана шафаӀат да, из мара тахан махьшаре дӀайолае аьттув болаш цхьаккха вац шоана, ну йоаве шоай ха аьнна, сона тӀабоагӀаргба уж, йоах пайхамаро. Ва со шафаӀат да, аргда аз, йоах. Ва со шафаӀат да. Дергда аз цу дийнахьа махьшаре дӀайолае яхаш дола шафаӀат, махьшаре йолаяр Даьла Элча ва. Хоастама байракх сога я шоана. Лакхвенна волча Дала Ӏооттабаь болаш бола хьаст ба шоана са. Цудухьа йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, оаш ламаз эцача хана батти къамаргге дукхагӀа йиллаш, пхьарс лакхагӀа биллаш, наст лакхагӀа йиллаш. Кхоана доагӀача къематден чухьа махьшаре доагӀаргда шо غرا محجلين. Нуре лепаш йовхьамаш къамаргаш йолаш, нуре лепаш пхьарсаш, настараш йолаш, ламаз ийдаь хинна хилара. Дукха даха шоай кӀоаргагӀа делаш из хӀама хьа. Са хьаста тӀадоагӀача хана довзаргда шо. Я РасулаллахӀ, сенах довзаргда тхо хьона уммата юкъе, аьлар цхьаькха къамаьлага, аьннад пайхамаро. КӀормо Ӏаьржа говрашта юкъе, кӀай чухьар долаш, кӀай когаш долаш говр дӀачухийча цхьайола йовзаргьярий хьона, йовзаргьяр, иштта хургда шо махьшаре, иштта хургда шо махьшаре. Ламаз цӀена эцалаш. Цудухьа эггара дезагӀа дола Ӏибадат لا إله إلا الله محمد رسول الله аьнна ваьнначул тӀехьагӀа ламаз далар дезагӀа Ӏибадат хьадергдац. Парз ламазал дезагӀа цхьаькха ламаз дергдац, суннат ламазал дезагӀа цхьаькха Ӏибадат дергдац. Ламаз деш латтача хана парз ламаза Ӏа дешаш дола Къуръанал дезагӀа долаш дола Къуръан Ӏа дешаргдац. Цу чу Ӏа доаккхача салотал дезагӀа салот боаккхаргдац. Цу чу оалача لا إله إلا الله дезагӀа لا إله إلا الله цхьаькханахьа аргдац. Цу чу Ӏа доаккхаш дола سبحان الله وبحمده дезагӀа цхьаькха سبحان الله аргдац. Иштта деза Ӏибадат да ламаз. Е ламаз шун кӀалхардоале, йоах пайхамаро, каш чу махьшаре тӀа мел доагӀар дайгӀа аттагӀа хургда шоана, Даьла возаллар ламаз шун кӀалдусе, тӀа мел доагӀар шога чӀоагӀа хургда шоана. Дукха даха шоай ламаз лораделаш, ламаз лораделаш, ламаз лораделаш. Ши ламаз маьждиге де вӀаштӀехьаваьннар, ши ламаз жамаӀате аха вӀаштӀехьаваьнначоа ялсмале хьатӀаийцай шоана аз, йоах пайхамаро. Ӏуйра ламази, пхьера ламази. аьнна доагӀа, Ӏуйра ламаз, малхбуза ламаз аьнна доагӀа. Малхбуза ламаз махьшаре даьча сага, маьждиге даьча сага къиношта гечдергда Дала аьнна цхьа къамаьл доагӀа. Шоай вӀалла вӀаштӀехьадоалаш хинна маьждиге даха хьажалаш. Могаш долаш, гӀолла долаш мел даха маьждиге даха хьажалаш. Вай дицдаь оамал я из. ДӀа Ӏарбий мехкашка хӀама тхьовра денз шоай хьа а доагӀаш, ламаза ма кхайккинга цу юхе мел вагӀаш цхьа Ӏама а Ӏама, вай рузбане миссел хӀара пхе ламаза нах хьавӀашагӀбетталу хӀара маьждиге. МоллагӀа маьждиг дӀачуваха, ши мух, кхо мух боагӀаш дӀачувахар цхьан маьждиге. Ӏама а хьожаш хьадоагӀаш. Вайна коммунист хьа юкъе ваьнна, укх вай маьждиге юстара даьха, цхьа Ӏам дуллаш мара дац. Мукъа мел вола саг маьждиге вала везар. Тахан атта я, машина тӀехьа воагӀа хьо маьждиге хьачуэтте хьай ламаз дича гӀо. Дукха яккха еза цхьа цига. Вай парз ламаз дича суннат цӀагӀа де долча гӀо хотя бы хьавола, боккха маьл ба хьона чӀоагӀа. Боккха маьл ба хьона чӀоагӀа. Цудухьа маьждиге Ӏа хьажа боагӀа нах Дала доккха дика Ӏояздир хьона. АьркӀа когах дика Ӏояздир хьона, аьркӀа когах къина гечдир хьона. Къа деце цхьаькха дика Ӏояздир хьона, яхаш дола къамаьлаш Элчан цӀерагӀа дукха хьадоагӀа. Цудухьа ламаза хьай отталехь ламаз эцар цӀенде деза. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: «لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتوضأ». Шух цхьанне ламаз карадаьнначул тӀехьагӀа цо ламаз ийца а ийца хьадой меттел ламаз къоабалдергдац. Цудухьа Къуръан чу Дала из ламаз дувцача метташка йоах: «إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق». Шоай ламаза шоаш дӀаотталейре, йоах Дала, йовхьамаш йиллаш, шоаш ламаз карадеце, кулгаш диллаш, пхьарс чу а лоацаш. «وامسحوا برؤوسكم», керташта масхьа делаш, «وأرجلكم», когаш буллаш. Когаш буллаш. Цудухьа шке цу аятагахь Дала белгалдаьд ламаз эцара парзаш. Ламаз эца волча саго ялх хӀама кхоачашдича мара ламаз хьахилац цун, йоах имам ШафиӀийчо, эггара хьалхара нийят ду Ӏа. Аз нийят дир парз ламаз эца яхаш бола чӀоагӀам дега чу Ӏочуэттархьама. Багах дӀаалар суннат да, мустахьаббун да. Суннат яхар фу яхилга да? Суннат яхар: السنة والمستحب والنفل والتطوع والمرغوب فيه والمندوب яхаш дола дешаш, цхьа маӀан долаш дола дешаш да Ӏарбий меттагахь. ФикъхӀ яхаш дола Ӏилмангахь: «ما يثاب على فعله ولا يعاقب على تركه». Ӏа хьадича Дала маьл луш, ца дича бехк боацаш оал из. Цхьаболчар дӀа суннат дац из, мустахьаб да из аьле, цхьа дийшар саго яккха из ши моттиг. Терминаш я уж Ӏаламнаха. Суннат яхар мустахьаб яхар да, ер Дала хаьдда де йоахац хьога, но Ӏа дой Дала маьл лу хьона. Цудухьа багах хьаалар маьл болаш да хьона, декхар вац хьона. Хьанаб из маьл? Хьал тахан бидӀат да яхаш дола къамаьл юкъе даьннад. Цхьан саго ГӀаьзико аьннад аьнна хезад цунна, малув хац цунна ГӀаьзико из аьннар. Хьал вай дезал лорабе. Ваш дикъе зулам хьачу ца доалийташ, ваххабизм хьачу ца йоалийташ, шиизм хьачу ца йоалийташ, хьабашиташ хьачу ца боалийташ доахк вай. Дукха даха шоай дезал лорабе. Хьачубаргба шоана, ваххабиташ хьачубаргба шоана, шииташ хьачубаргба шоана. Тха бала бац ма яха. Бала ба хьа, юрта мел вагӀачун бала ба шоана, юрта мел вагӀача сага. Бала ба шоана. Кхоана шоллагӀа маьждиг хьаде деза аьнна болалой бала хургба шоана вай. Шо бусалба дац аьнна дуллой бала хургба шоана вай. Из болабалалехь дий хьона шоай моттиг е, нах дӀакхетабе. Моттиг е. Шоай дезалашта доал де. Хьал шоай дезалашта доал де. Уйла тӀаяхийта, теркам тӀабахийта, лоалахочо фу йоах хьажа, воӀо, йоӀо, даь-веший воӀо фу йоах хьажа, тайпан юкъе хьай цхьа саг хьаэттачул тӀехьагӀа тха бала бац цӀи яхаш хьажа. Цу юкъе зулам хилча, цӀи яьлча шоаш коа гӀоргдолаш тайпара чугӀо хьажа. Зулам да шоана из. Дингахьа доаца хӀама юкъе хьачудалар дий, зулам да шоана. Даьла возаллора, тахан ваххабисташи, шииташи тахан даггара хьабаржа латт шоана уж. Хьабашиташ яха кхо тоаба я, вот, бусалба наьха тоабаш я уж. Но амма бакъда, оаха лелабер мара бац из, пайхамаро лелабаь никъ, юхе мел биса бусалба нах тилбенна ба яхаш кхоккхе тоаба. Шоайла тӀом бергболаш, вайца тӀом бергболаш ба кхоккхе тоаба. Хьал цу тайпара вай кӀаьнкаш санкхий ба вай яхар. Вай لا إله إلا الله محمد رسول الله багах дӀа а аьнна, къулбехьа дӀаверзаш, къулбехьа вай ер лораеш волаш, КаӀбата тӀаверзаш волаш, пхи ламаз Даьла парз да яхаш, пхи ламаз хьадеш волаш, вай урс Ӏохьакха хӀама юаш волаш, латташ вола саг вий, бусалба саг из ва, из ва вай дина воша. ТӀарикъатах хьо вале, тӀарикъатах хьо ца вале, моллагӀа мурдех хьо вале, моллагӀа тоабах хьо вале. Дера из Ӏодойта тха дина воша ва хьо, а шо вежарий дац, шо бусалба нах дац яхар дера хьо моастагӀа ва, тӀаккха дина моастагӀа ва. Бокъо яц хьа ала, хьал цу хӀамах лораде. Багах нигат дӀаалар бидӀат дац шоана, Даьла Элчан суннат да шоана. Мичахьара денад из? Хьажоли Ӏумрати деча метташка багах да яхад Элчан асхьабаша, пайхамара хьийха, хьажоли Ӏумрати морг дахьа, мархи, ламази, ламаз эцар, йоах имам ШафиӀийчо. 1221 шу хьалха дӀакхалхав имам ШафиӀий. Вай мазхӀаба да, ахӀлу сунна вал жамаӀат болчар имам. ناصر أهل السنة, ахӀлу сунна болча тоабан гӀончий болаш, Даьла бӀоагӀа болаш, дин лорадеш латта волаш вола Ӏалам саг. Дунено мукӀарло даь. Цо хьийха никъ бидӀат да, новшество да яхаш Ӏа, тахан хьавена аз, Къуръан, хьадис ца ховш. Хьал цу хӀамах лорале ях аз, уйла еча наькъа тӀа ях аз. Но амма бакъда из багах дӀаалар суннат дац йоах кхаь мазхӀабо. Вай ях из багах дӀаалар суннат дац яха мазхӀаба чу воаллаш ва хьо, тха дина воша ва хьо, но бидӀат да из йоахац цар. ШоллагӀволча имамо аьннад из дӀа, ший безам болчо ала, но цо яхар дечоа суннат да йоах, хьал иштта баха безаш ба вай Ӏаламнах башха бен оагӀув дӀа. Хьал цу хӀаман уйла е. Багах дӀаалар суннат да. Цул тӀехьагӀа кхозза кулгаш дилар суннат да. Хьал ши нигат де деза шоана ламаз эцаш хана. Суннат нигат е, парз нигат е. ХӀана аьлча парз маьрша, хӀанз вай Ӏийса парз маьрша, батагара дӀадолалу вай. Батагара дӀадолалу вай. Эггара хьалха парз маьрша бат я, но амма бакъда бат диллалехь кулгаш дилар суннат да, бага хий кхарзар суннат да, мерача хий кхарзар суннат да. Аз ният дар, ламаз эцараш парзаш кхоачашде аьнна Ӏа нигат даьчул тӀехьагӀа, е ши суннат хьаделургдац хьона, бага хий кхарзари, мерача хий кхарзари. ХӀана? Ӏа кулгаш дилла, Ӏа бата хий хьатӀакхоачашдеш, борд тӀадиллалуш, бат дилла дӀаволавалар хьо, шин сунната моттиг дӀаяьлар хьа. Цудухьа кулгаш дуллача хана нигат де деза Ӏа. Аз ният дар, ламаз эцара суннаташ кхоачашде. Ламаз эцара суннаташ кхоачашде. Цул тӀехьагӀа «بسم الله الرحمن الرحيم» алар суннат да дӀаволалуча хана. Кхозза кулгаш дилла, сивак хьакха, цул тӀехьагӀа бага хий кхарза, мерача хий кхарза, багеи мерачеи хий кхорзача хана тӀоара юкъе Ӏочудетта, ах бага кхарза, Ӏо а мохк даь, вож ах мерача кхарзар суннат да. Иштта. Цул тӀехьагӀа бат диллача хана аз ният дар, ламаз эца аьлча тоъ, аз ният дар, ламаз эцара парзаш кхоачашде аьлча тоъ. Иштта нигат даь, цул тӀехьагӀа бат дилла Ӏа, кхозза кулгаш, кхозза бат дилла Ӏа, лергаш долаш цунца. Укх метташка кхаьча къамарг долаш, парзи суннат бола болх ба из. Цул тӀехьагӀа аьтта хьарз бул Ӏа, укх метташка хьатӀакхаччалца хьа, укхаза хьатӀакхаччалца. Укхаза кхаччалца булар парз да, укхаза кхаччалца булар суннат да. Е моттиг нуре лепаш хургья маьхшаре хьавоагӀаш хана. ТӀаккха шоллагӀа пхьарс иштта бул Ӏа. Цул тӀехьагӀа керта масса ду Ӏа, кулгаш тӀа иштта тӀешкахьа дахе. Ну, мосаш йоккха яле мара хьалхашка хьахьакха деза цхьа, иштта Ӏа дӀахьакхача, масса тӀа даьргва, кхозза из болх бар суннат да хьона. Шин лерга керта хий хьаийца, кхозза лергашка хий кхарзар суннат да хьона. Цул тӀехьагӀа когаш аьтта ког хьалхагӀа, аьрда ког хьалхагӀа, кхозза-кхозза булар суннат да хьона, парз да хьона, аьтта ког хьалха булар суннат да, ну, укхаза кхаччалца ког хьалха булар суннат да. Тхьовра пайхамара аьннад, укхаза кхаччалца парз да. Маьхьсаж тӀадувхаш из вале, пезгаш тӀадувхаш из вале, пезгашта масса дар чисти валлалца, масса дар цкъа мара дац пезгашта, кхозза масса дар суннат дац пезгашта, цкъа масса дар мара суннат дац. Иштта ламаз ийца а ийца, йисте ваьнна саг, йоах Ӏусман ибн Ӏаффана, Даьла раьза хилва цунна, пайхамара аьлар, цун дегӀа тӀа гӀолла цо мел даь къинош дӀаарадоал цун, мӀараш тӀа гӀолла тӀехьа кхаметтале цо мел даь. Цул тӀехьагӀа цо дуӀа дой: «أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين واجعلني من عبادك الصالحين», яхаш дола цо дуӀа дой-м, лакхе волча Дала бахкара ялсмален наӀ хьаелча аьнна Элчан къамаьл доагӀа. Из суннат да. Кхозза «إنا أنزلناه في ليلة القدر» яхаш дола сурат дешар суннат да, Ӏаламнаха белгалдаьд из. Ибн Хьаджар аль-ХӀайтами яхаш волча имама белгалдаьд из, суннат да вай мазхӀабагахь аьнна. А ламаз хӀара маьже йолча хана деш дуӀаш да, кулгаш дуллача хана деш дуӀаш тӀаккха дуӀа да: «اللهم احفظ يدي عن معاصيك كلها». Везан Даьла, Ӏаьса мел долча хӀамах ши кулг лораделахь са, яхаш. Бага хий кхарзача хана деш дола дуӀа да: «اللهم طهر قلبي من الشرك والنفاق». Везан Даьла, керасталагӀеи, мунафикъалагӀеи, риалагӀеи, моттаргӀеи дог цӀенделахь са. Мерача хий кхорзача хана дешаш дола дуӀа да: اللهم أرحني من رائحة الجنة, Веза Даьла, ялсмален хьачукхайкадайталахь сона, ялсмале вахийталахь со. Юхь елаш хана деш дола дуӀа да: اللهم بيض وجهي بنورك يوم تبيض وجوه وتسود وجوه, я АллахӀ. Веза Даьла, юхь кӀайелахь са кхоана доагӀача къематден чухь, йовхьамаш Ӏаьржа лучи, кӀай лучи дийнахьа. Бусалба наьха йовхьамаш кӀай нуре хургья, кераста наьха, мунафикъ наьха йовхьамаш Ӏаьржа хургья, цу дийнахьа бусалба нахах велахь. Аьтта бӀаргаболча хана: اللهم أعطني بكتابي، اللهم أعطني كتابي بيميني وحاسبني حسابا يسيرا. Веза Даьла, тептар аьтта бе далахь сона, хьисаб дайе атта делахь сона. Аьрда бӀаргаболча хана: اللهم لا تعطني كتابي بشمالي ولا من وراء ظهري. Веза Даьла, аьрда бе тептар ма далахь сона, букъа тӀехьашкара тептар ма далахь сона. ХӀана? Аьтта бе тептар луш бусалба нах ба, аьрда бе тептар луш кераста нах ба, букъа меш тӀехьашкара хилар мунафикъ нах ба. Е шиъ жожагӀате чу вода, ер мара ялсмале водац. Керта масхьа деча хана: اللهم حرم شعري وبشري على النار. Веза Даьла, са чои, са цӀоки жожагӀатенах хьарам делахь. Лергашта масхьа деча хана: اللهم اجعلني من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Веза-воккха хинна вола Даьла, дика къамаьлашка ла а дувгӀаш, дикача къамаьла мара тӀехьа дӀа ца воацачарех велахь со. Дика хӀама мара хьа ца эцачарех велахь со. Кхувгаш болча хана: اللهم ثبت قدمي على الصراط يوم تزل فيه الأقدام. Веза-воккха хинна вола Даьла, сирата тӀара кхувгаш, лувш а лувшаш, нах чулувгаш, чулегаш дийнахьа жожагӀате соцабелахь са ши ког, аьнна, из дуӀа да из. Но амма бакъда Элчангара хьадена дац из дуӀа. Иштта укх метташка е дуӀаш иштта яха аьнна дац пайхамаро. ХӀанз вай хьадийца дуӀа. МаӀанаш хоза дола дуӀаш да, дика дуӀаш да, даха йиш йолаш дуӀаш, тӀекхира дуӀаш да. Цудухьа имам Нававийс йоах Азкар яхача жайна чу, Минхьажу ТӀалибин яхача жайна чу, цул хьалха дӀаваха цу РафиӀийчо, ГӀазалийчо, цар Ӏадийца дуӀаш хьоаха ца деш дӀадаьхадар аз, хаьдда хьадис ца доагӀан тӀа. Цун маӀан фуд? Дуккха вайцигара даккхийта из. Имам Нававийчо дуӀа ма де аьннад, йоах из, тӀера цун дуӀа ма де аьнна. Цо йоах, е дуӀа дӀадийха дац хьогара пайхамаро. Ер Ӏа ца деш хьо Ӏийначул тӀехьагӀа Даьла Элча суннат кӀалхьамдитад Ӏа яхаргдац, яхаргда, яхаргдац. Ну, суннат дий хьона ер де, суннат да де. Махьалча хьана мустахьаб да из. МоллагӀа йола заман чухь, моллагӀа йола хана чухь дуӀа де йиш йолаш ва хьо, ламаз эцаш волча хана хӀаьта-вета дуӀа де йиш йолаш ва хьо. Вай дӀадахача пӀаьраска дийнахьа хьоахадар-кх. Цул хьалха дахача пӀаьраска дийнахьа хьоахадар. БидӀат яхар фу яхар да? БидӀат яхар, новшество яхар фу яхар да? Из имам, вай мазхӀаба да ШафиӀийчо хьадаьшад из. ما أحدث وخالف كتابا أو سنة أو أثرا فهو بدعة مذمومة، وما أحدث من الخير ولم يخالف كتابا ولا سنة ولا أثرا فليس بمذمومة، بل هو محمودة. Пайхамаро дийца долаш дола керда юкъе даьха хӀамаш тилбан никъ ба шоана, тилбан никъ жожагӀате ба шоана, йоах пайхамаро. Цига пайхамаро дийца къамаьл да, йоах. Керда юкъе даьккха, Къуръана духьал долаш, керда юкъе даьккха, пайхамара къамаьла, сунната духьал долаш, керда юкъе даьккха, асхьабаша леладаьчоа духьал долаш, бух боацаш дола хӀама да пайхамаро дийцар, йоах ШафиӀийчо. Из тилбан никъ ба, жожагӀате ба, хьарам хӀама да из. Но амма бакъда, йоах, хьал шоллагӀа йоах цо: ما أحدث من الخير. Наха хьаюкъе даьккха дика хӀама да, йоах. Къуръана духьал дац, сунната духьал дац, асхьабаша леладаьчоа духьал дац. Бух чубодаш да, из-м леладар маьл болаш, суннат долаш да. Цудухьа шки Ӏарбий мотт كل محدثة аьнна да. МалагӀа? Цига мишта доаладаьд из хьа? عام أراد به الخصوص оал цох. Деррига керда юкъе даьккхар аьнна хьаоалаш дола къамаьл, Къуръана, сунната, са наькъа духьал долаш оаш юкъе даьккха хӀама яхаш дола маӀанаш тӀехьара маӀан. Из тилбан никъ. Цудухьа шки дӀа ламаз деш волча хана «سمع الله لمن حمده» аьнна рукуӀера хьал ма вирзингехь, пайхамара валлахӀи хьийха доаццашехь, цхьа дуӀа даьдар-кх пайхамара асхьабех саго: «حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه ملء السماوات وملء الأرض», аьннадар цо. Салам долча йоах пайхамаро: 33-йла дукха малейк бӀарга ма дайра сона, ши-ши хьалха маьл дӀаязбехарча дика хӀама дар Ӏа даьр. Хьал, ши бух хьахьекхар цу хьадисагахь пайхамаро, хьадис сахьихь да, имам Бухаре да хьадис. Цхьа бух тахан дийнахьа денз из тасбихь суннат да, шоллагӀа: «ВаллахӀи, аз хьоахаяь еце, шийгара моллагӀа волча саго ламаз деча хана а, ламаз эцача хана а ДуӀаи тасбихьи Ӏочуоттадаь яккха йиш йолаш ва хьо, из никъ ба хьона, аз шоана хьийха яха маӀан хьадаьлар цун. Цу духьашка мустахьаббун да цу метташка дуӀаш дар, ях вай, хӀана, моллагӀа йолча заман чухь дуӀаш дар суннат да, пайхамаро ламаз деча хана дуӀа Ӏочуоттаде мегаргда хьона аьннад, а ламаз эцача хана тем более оттаде мегаргда хьа дуӀа яхаш дола маӀан хьадоал цун. Цу духьашка хьажал, уж вай боккхийча наха вайна хьийха-хьийха хьал, вай боккхийча наха хьийхад уж яхар малув хой хьона? Имам ГӀазали, 900 шу хьалха хинна волаш. Вай боккхий нах, вай бусалба нах ба хьона, тхьовра асхьабаш кхийбаь, табиӀинаш кхийбаь, вай 1200 шера, 300 шера хьабоагӀаш бола боккхий нах, цар леладаьд, цар леладаьд из, йоах цо. ШарӀагахьа мегий? Мег. Фу оал вай цох? Суннат да. Цул тӀехьагӀа ши ракаӀат суннат ламаз Ӏодича, иштта ламаз ийца, е дуӀаш де, ши ракаӀат суннат ламаз Ӏодича, Ӏа мел даь долаш дола къиношта АллахӀа гешт дергда хьона. Ну, тхьовра вай аьннача тайпара доккхий къинош деш веце, наьха хьакъ хьокха ца доалле, даим леладеш топан цхьа зӀамагӀа кхаъ хьадийце, е тӀаккха-м Дала гешт дергдац. Цох лоравала веза чӀоагӀа. Адамашта юкъе чӀоагӀа даьржа долаш дола къа да, даим вай массане леладеш, топане даг ца дувгӀаш, гӀийбат, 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 гӀийбат. في غيبة ذكرك أخاك بما يكره. Хьа дина вешийгахьа доаллаш, дӀахазаш цунна халахетаргдолаш, зӀамига цунна Ӏоткъаргдолаш, цох доаллаш дола, во хӀама лоархӀаш долча хӀамашта юкъера хӀама, цхьа процент во хӀама мара из деце а. Кхо моттиг мара енна яц хьона шарӀо из хьоаде. Цхьа моттиг Даьла къамаьли, Даьла Элчан къамаьли, овлияий къамаьли, Ӏаламнаьха цӀерагӀа къамаьл деш вола саг, цу сагагӀа шарӀо Ӏоттареш дола гӀалатло, хьанехк даь сага е гӀалатло доал, цун къамаьл дикка тешаме дац шоана аьнна дӀаала парз даьд хьона Дала. Декхар ваьв хьо ховш вале. ХӀана? ДӀа шарӀ лораде. ШоллагӀа, Даьла, хьанехк даьча сагага саг яла доаккх тхо, хьанехк даь йоӀ йоалае доаккх тхо, фу йоах Ӏа цох? Аьнначул тӀехьагӀа цу шиннех хьайна мел дола во хӀама дӀаала парз ваьв хьо Дала. ЗоагӀала вахача-м оапаш бувцаш ши ях, оаш бувца оапаш бий, ши къа да шоана. Кхо къа да шоана. Аманат зехьа доадари, тешал къайладахьари, бакъдар дӀа ца алари. Кхы а оапаш бувцари. Оапаш дӀаязбеш бола харц оапаш ба шоана. Аманат дӀаденна дац хьона Ӏа цхьаькха. ХӀана аьлча المستشار مؤتمن, йоах пайхамара. Со хьоца дагаваьннавий, бакъдар хьаала дезаш ва хьо, вай дӀа хьааьннар къайла хьо Ӏа. Амма бакъда, хӀана укх метташкара мичара денад вайна ер? Денад Даьла Элча волча хьаена цхьан кхалсаго хаьттача хана пайхамаро хьабелгалдаьд. КхоалагӀа теш волча метташка, дӀа хьукам къоастадеча метташка хьатӀавийхав цхьа саг. БӀаргадайнадий хьона акхар леладеш йола хӀама? Дайнад цунна аьнна, цу метташка тешал да Ӏа. Уж кхо моттиг дӀаяьнначул тӀехьагӀа бокъо енна яц хьона сага хӀама кхайкаде. Наха юкъе денни бусси гӀорваьнна ший къинош деш лелаш веце. Постоянно ше дӀа мел оттача гӀаьле узаш, дӀа мел оттача къаракъ мелаш латташ вар веце, хьанехк даьр-м гӀаьле узаш ва, хьанехк даьр къаракъ мелаш ва ала йиш я хьа тӀаккха. ДӀахо долаш дола хӀама Ӏа бусалба сагага хьадича хьарам хӀама даьд Ӏа. Из саг къинтӀера ваьлча мара Дала тоба къоабалдац. Аз айса оалар юхьа-духьал дӀаоалаш ва со, со наха къайлагӀа гӀийбат деш вац, со дика къонах ва яхаш вола сий доацаш саг вац со шариӀате. КъайлагӀа деш гӀийбат мугӀа да, духьал деш да, духьал, юхьа-духьал деш да. Юхь йоага а еш, юхь йоага а еш, яппар еш воал хьо цунна гӀийбат де. Бусалба дина куцаш дац шоана, эздий оамалаш яц шоана. ЗӀамигачох, воккхачох, кхалчох, маӀачох, къаьначох, къоначох. Тахан вай даьржа а даьржа, вай зуъ ца зувш, вай массавар орцагӀвала везаш латташ дола хӀама да из. Дала Къуръан чу нахьи даьд: أيحب ولا يغتب بعضكم بعضا. Боккъал вӀаший гӀийбаташ ма делаш. أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه. Хьай нанас ваь воша, хьай из дина воша, хьалхашка хьайна ваъ Ӏовиллача, из дулх дӀадаа цунна хьавале аьлча, дезаргдацар хьона из даа, дулх дуаш воал хьо цунна, йоах. Цхьан дийнахьа Элчан сесага юххе пайхамар латта а латташ, ши сесаг лаьхханай пайхамара. Царна юххе латта а латташ, дӀа хьавоагӀаш саг, Даьллахь, ма лоха дегӀ долаш саг ва из дӀавоагӀар, аьлар цхьан сесаго. Ӏайшат, чехка Ӏокхоссал аз хьай баггал дулх, аьлар. Фу дулх Ӏокхосса чехка, яхар аз хьога аьлча, дулхко сокке доттанца Ӏайшата багара хьаарадера, унзара чӀоагӀа яьлар из. Даьла вазло, дӀалатта даларе, дӀалатта даларе, жожагӀате-м даккха дезар Ӏайшата. А я РасулаллахӀ, цох доаллаш дола хӀама мара мича аьннадар аз, лохаргва мара мича аьннад аз. Из да гӀийбат, йоах. Со оал из гӀийбат. Хьал? Иштта хьакъикъат чу аз гӀийбат. Хьал пайхамара истикъал хьабӀаргадайтад из Дала, мел шога да, ГӀийбат деш хургвац цу мурда, аьннад цо, Имсхарта-Хьажо. Ховш хилалаш. Эггара чӀоагӀа цо аьннар из да шоана, из лораделаш. Цо ца аьннараш Ӏочудехка ца гӀерташ, оцу цо аьннар лораделаш, тӀаккха мара кхы хоттадергдац шоана. Иштта цу къинойх лоралуш вай ламаз дой, хьал Дала вай мел аьттув. Ламаз эций? Цу тайпара вай ламаз ийцача, Дала вай мел даь къиношта гешт ду. ШоллагӀа, ламаз хьадеча хана цу ламазагахь парзи суннати ши хӀама оттадаьд Дала. Хьажал, парз хӀамаш 13 хӀама Ӏа хьадича ламаз цӀендаьргва хьа. Тхьовра вай аьннача тайпара ламаз ийца а ийца, дегӀ барзкъа тӀадувхаш, дегӀ къайладаьккха, хьал маӀача сага барзкъа дий, укхаза юкъагара, укх метташка Ӏокхаччалца ламазагахь из хинна вале, гола къайлайоаккхаш, цӀонг къайлайоаккхаш. Парз кхоачашдаь ваьнна ва шоана из. Ламаз хул шоана цун. ЦӀагӀа вале а, арахьа вале а. Но амма бакъда, Даьла Элчан суннат-м кхоачашдаь дац. «واتخذوا زينتكم عند كل مسجد», йоах Дала, хьай ламаза мел оттача хана духар тӀадувхалахь. Духар яхаш долча хӀаман тӀа головной убор тӀехьа чуйоах. Керта тӀа хӀама тиллалахь, хьай ламаза мел оттача хана духар тӀадувхалахь, йоах Дала. Элчано ши барзкъа дувхалуш хьажа ламаза оттача хана аьнна. Эггара чӀоагӀа волаш вола хьакиме, паччахье, дукхача долхача хана хургдолчул чӀоагӀа кийча лелаш. ПаргӀата барзкъа тӀехьа, хоза хьаж йола хӀама тӀехьа. Дала ворхӀ маьже сужуд де аьннад цунга, барзкъа корчаде ма отта аьннад цунга. Кхыметтел пхьешаш хьалкорчадаь, гӀогӀаш хьалкорчадаь хьо эттача, цу чу вода хьо, йоах дуккхача Ӏаламнаха. Цудухьа паргӀата барзкъа тӀадувхар суннат да. ТӀатаӀа барзкъа тӀадувхар суннат кхоачашдаьргвац хьо, хьарам хӀама Ӏа даь деце а. Хадда карахӀат да аьнна Ӏаламнаха нахьи даь деце а. Ну, пайхамаро аьнна паргӀата ши барзкъа тӀадувха деза Ӏа ламаза. Керта хӀама тилла деза Ӏа, Элчан суннат да из. Къаьстта ламаз деча хана Элчан суннат да из, вешта ара лелача хана суннат ма дий из. Къаьстта ламаз деча хана суннат да из. Цудухьа массадолча хӀамашка из пайхамар дукха веза саг, цун суннат лорадеш хила веза. Но амма бакъда, е дегӀ бӀаргагуш, хийрача кхалнаха юкъе хьарам да шоана маӀача сага. Хьа ламазе маӀа сага Ӏоврат юкъагара мара дац яхар дий, из ламаз деча хана, дӀа маӀача наха юкъе вагӀача хана, хьа цӀен наха юкъе вагӀача хана мара дац из. Цудухьа хийра кхалнаха юкъе деррига дегӀ Ӏоврат да шоана маӀача сага. Цу тӀера Ӏокъалдаьле дӀалохе Ӏоховш. Цу хьатӀадилла деза шоана. КӀалхара маьждиг хьалдизарий, тӀаккха дувргда шо лакхе тӀа. Цудухьа тӀатаӀа е пхьарс бӀаргагуш дуккхача Ӏаламнаха футболка йийха лелар хьарам да, кхалсага санна. Дуккхача Ӏаламнаха жоп да из. ХӀана? «قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم». Дала маӀача наха шоай бӀаргаш лораде, шоай дегӀамаш лораде. Бехке моттиг лорае. Парз долча наькъа тӀа йиций, де де, парз долча наькъа тӀа дегӀ лораде дезаш ва хьо хийрача кхалсага. Хьога хийрача кхалсага хьай дегӀ дӀахьокха йоах Дала. Е пхьарс гучабаккха йиш я иштта, наст гучаяккха йиш я иштта, къамарг, корта къайла гучабаккха безаш ва хьо, йиш йолаш ва хьо. Но вац дегӀ гучадаккха йиш йолаш кхалсаг. Из шоана белгалде дезаш дола хаттар да шоана, из ховш хилалаш. Цудухьа из духар тӀа а дийха, хоза хьаж йоагӀа хӀама тӀехур суннат да хьона. Хьа багах кӀом хьаж йоагӀий, дӀа церг талха хьаж йоагӀий, церга жил ийла, сивак хьакха, иштта оттар суннат да хьона. Цул тӀехьагӀа нигат ду Ӏа, аз нийят дир парз делкъа ламаз де, масала. Тхьовра аьннача тайпара дагахь ду Ӏа, аз багах хьаоал Ӏа аз нигат. Парз боарам из ба шоана, аз нийят дир парз делкъа ламаз де, аз нийят дир парз Ӏуйра ламаз де. ЖамаӀатаца дале, аз нийят дир парз Ӏуйра ламаз жамаӀатаца де. А суннат бола боарам, аз нийят дир диъ ракаӀат парз делкъа ламаз жамаӀатаца де, ханнахьа дала. Иштта дегаш хьабелгалбаьккха багах хьаала. Из суннат бола боарам ба. ТӀаккха «Аллаху акбар» алар парз да. Ну, «Аллаху акбар» аьлча хана чӀоагӀа алар суннат да, имам вале, хье цхьаь вале. Цхьаь волча хана кхаь ламаза, Ӏуйра ламаза, маьркӀажа ламаза, пхьера ламаза. Цхьаь волча, цу кхаь ламаза бисмил имамо санна чӀоагӀа дешар суннат да. МаӀача сага. Кулгаш хьалаайдар суннат да. Ну, амма бакъда, кулгаш хьалаайда «Аллаху акбар» аргда вай? Или «Аллаху акбар» аьлча кулгаш хьалаайдергда вай? Или «Аллаху акбар» ала волалуш хана хьалаайдергда вай аьнна, кхо жоп эттад Ӏаламнаха. Цудухьа кертера жоп имам Нававийчо хержа: «Аллаху акбар» ала волалуш хана кулгаш хьалаайде волалу хьо, «акбар» оалаш Ӏочакхвала хьо. «Аллаху акбар», иштта оал. Цхьаь волча хана кхыча. Цул тӀехьагӀа из хьалъайдеш хана иштта шин лерга хьатӀаддар дезагӀа да, Абу Хьанифата йоах, иштта белашта духьал айдар дезагӀа да, имам Ахьмада йоах, иштта шин белажа духьал хьалацар дезагӀа да имам ШафиӀийчо йоах. ХӀана? Ер ши хьадис доагӀа, пайхамара иштта айдора аьнна къамаьл доагӀа, иштта айдора аьнна къамаьл доагӀа. Но иштта Ӏа хьалаьцача шаккхе къамаьл чудоагӀа, цаӀ да из ШафиӀийчо йоах. Укх кхаьннех цхьа кулг Ӏа хьалъайдой, суннат кхоачашъяьй. Хьажал, сога аьннад дуккхача дийшача наха аьннад, сога да боккхагӀа болча дийшача наха аьннад. Ялла уж хье дӀаэттача, ши мазхӀаб, кхо мазхӀаб, диъ мазхӀаб дувц цхьа наха, кегалац из нах аьнна. Из цхьа мазхӀаб дувцаш дӀаваха декхар вар со шоана. Еш хаттар шоана юкъе этта а этта, шо леладеш фу яхилга да из оаш хетташ децаре. Мехка из хетта а хетташ юкъе даьнна даьдий, из хӀара хаттар шоана даш декхар ваьв со Дала. ДезагӀдар малагӀа да хьаоалаш, мегашдар малагӀа да хьаоалаш. Хьал цудухьа дувц шоана аз. Вай кхозза дийца дале а, диъ дийца дале а, кӀорда а ма делаш, из ха деза да шоана. Оаш Ӏомадаь дале а, да тӀехьарча мугӀа бахачар Ӏомадаь дац. Цудухьа бетта цкъа ламаз кердадаха йоах Ӏаламнаха, иштта а маьждига чу. Цудухьа иштта кӀорда ца деш, дийца дий ма ца оалаш, цунга ладувгӀалаш. Цудухьа иштта, но амма бакъда, кулгаш хьалъайда, Аллаху акбар Ӏоаьлча, суннат кхоачашдаьд Ӏа. Аллаху акбар аьнна кулгаш хьалъайда Ӏодохке кхоачашдаьд Ӏа. Но дезагӀдар, из оалаш хана Аллаху акбар ала дезагӀа да. Но цу кхаьннех цаӀ хьадеш суннат кхоачашдаьд Ӏа. Кулгаш иштта хьалоаце а суннат кхоачашдаьд Ӏа, иштта хьалоаце а суннат кхоачашдаьд Ӏа, иштта хьалоаце а суннат кхоачашдаьд Ӏа, но иштта дезагӀа да. Ӏодохкача хана укхаза Ӏодахка латтар пайхамар иштта хьа а лаьца, кулг Ӏодахийта иштта хьа а лаьца. Шаккхе пайхамара даьд. Ер дезагӀа дола суннат да йоах имам ШафиӀийчо, иштта е иштта. Иштта латтар пайхамар аьнна къамаьл хьадоагӀа. ДезагӀа дола суннат да Ахьмада йоах. Иштта латтар пайхамар аьнна къамаьл хьадоагӀа. ДезагӀа дола суннат да имам Малика йоах. Ер кхоккхе суннат да шоана. Ламазга иштта латтар суннат деш латт шоана. Иштта латтар суннат деш латт шоана. Иштта латтар суннат деш латт шоана. Но амма бакъда ер дезагӀа да. Но вож хӀама даьчоа иштта хӀама дуӀа алац вай, иштта даьчоа иштта хӀама дуӀа алац. Иштта хьай хаб вайна мазхӀаб дац из дика. Цул тӀехьагӀа ламаз дӀа ма дихкинге, Аллаху акбар аьнна ма ваьллинге, دعاء الافتتاح суннат да: وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا مسلما وما أنا من المشركين إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا من المسلمين яхаш дола дуӀа. ИбрахӀим пайхамара даь дуӀа, иштта дуӀа да из, из цига дешар суннат. ТӀаккха أعوذ بالله من الشيطان الرجيم алар суннат да. Ну, Суратуль-Фатихьат дешар парз да, имама а парз да, тӀехьа латтача маъмума а парз да, шортига ламаз дечоа а да, цхьаь дечоа а да, жамаӀатаца дечоа а да. ХӀана? لا صلاة لمن لم يقرأ بأم القرآن. لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب. Ламаз хьахилац шоана Суратуль-Фатихьат Ӏо ца дийшачун ший багах, йоах пайхамара, صلى الله عليه وآله وسلم. Амин алар суннат да. Имамо амин оалаш хана, ше амин оалаш хана, Фатихьат ولا الضالين аьнна ваьнначул тӀехьагӀа са а даьккха, хьал са даккхал боараме сабар даь, тӀаккха амин оал. Цудухьа пайхамара йоах, имамо амин оалаш хана цунца амин алалаш. Малейкаш цунца амин оалаш. Малейкий аминаца амин нийсденначун цо мел даь къинош Дала гешт ду шоана. Имамо оалаш хана яхар фу яхилга да аьлча, йоах Ӏаламнаха, из имама ала суннат долча хана чу. Цудухьа хьал имамо ولا الضالين аьларий, сразу амин ма ала. Са а даьккхе, амин оал Ӏа. Цунца нийслой, ца нийслой. ТӀаккха ду хьона из Дала гешт. ХӀана? Суннат дола моттиг я из. Цул тӀехьагӀа цу Къуръанах цхьа дакъа дешар, цхьа аят дийша, дизза сурат дешар дезагӀа да. Из суннат да. Цул тӀехьагӀа Аллаху акбар аьнна Ӏоверзар парз да, но Ӏоверзача хана Аллаху акбар алар суннат да. Ӏоверзача хана ши кулг хьалъайдар, тхьовра ламаз дӀадехкача хана ши кулг хьалъайдар санна, ши кулг хьалъайдар Даьла Элчан суннат да. Ши кулг хьал ца айдеш Ӏоверзар Даьла Элчан суннат да. ХӀана? 17 асхьабо рукуӀе Ӏоводача хана, тхьовра ламаз дӀадехкача хана санна ши кулг хьалъайдеш вар Даьла Элча, йоах. Ялх-ворхӀ асхьабо айдеш вацар из, йоах. Ӏабдуллахь бин Ӏумар яхаш, Ӏумар ибн ХаттӀаба воӀ. Виъ Ӏабдуллахь яхаш, العبادلة الأربعة яхаш, виъ молла хиннав асхьабашта юкъе. Пайхамаро а ше кхебаь, цул тӀехьагӀа боккхагӀа болча пайхамара асхьабаша кхебаь, виъ халифата тӀехьа лаьтта. Ӏаббаса воӀ Ӏабдуллахьи, МасӀуда воӀ Ӏабдуллахьи, Ӏумара воӀ Ӏабдуллахьи, Зубайра воӀ Ӏабдуллахьи. Цхьаболчар Ӏамр ибн Ӏас ва Ӏабдуллахь ва из аьнна. Боккхий асхьабаш ба уж, боккхий моллаш ба уж. ЗӀамига кӀаьнкаш болаш хинна боккхий Ӏаламнах хинна нах ба уж. Цу виъне ламаз дӀадехкаш хинна мара кулгаш хьалъайдеш хиннадац. Цу Ӏабдуллахь бин Ӏумара йоах: Даьла Элчана тӀехьа ламаз дир аз, Абу Бакра, Ӏумара, Ӏусмана тӀехьа ламаз дир аз, Ӏаьла тӀехьа ламаз дир аз. Ламаз дӀадехкаш хинна кулгаш айдора цо, кхы айдацар цар. Но амма бакъда айдора цар цӀагӀа аьнна шоллагӀчо дийцад, хӀана, айдеш цар ламаз даьнна, ца айдеш цар ламаз даьнна. Но амма бакъда керттера дар со фу ала воал, е Элчан асхьабаш цхьадараш айдеш хиннаб, вожаш ца айдеш хиннаб. ДӀахо инкал еш доацаш, пайхамарагара хьаийца ши никъ ба шоана. Цудухьа кулгаш хьалъайдар, кулгаш хьалтувсар алац шоана цо, харца тӀажам яхаш. Мичара дайта хьона кулгаш хьалтувсар яха вопрос дац. А кулгаш хьал ца айдар харца никъ ба, со суннат тӀа воал, аз кулгаш хьал ца айдар суннат хилац яхар хьо а, хьай личный интересе воал хьо. Цхьатарра деза а долаш латташ ши суннат да из, дега чу хьайна къоабалдар хьахаржа Ӏамал еш дӀавода хьо цхьан суннат тӀа. ДӀа тӀаьна кӀал жӀаргаш доахкаш хиннад, цу хана айдайташ хиннад уж, яхаш, цхьа мунафикъ наьха къамаьл да из. Из къамаьл оапаш ба шоана. Хьал, уж къамаьлаш хьа ма ийдалаш. Кхераме долаш да яхаш шоана аз. Бехк баккха шуга аьлар, кхераме да из чӀоагӀа. Имам ШафиӀийчунга дӀахетта, кулгаш санна айду Ӏа. Цо йоах: إعظاما للرب, АллахӀ воккхавеш. Дега чу Даьла воккха а ваь, цаӀ а ваь, الله أكبر багах дӀа аьнна шин кулгаца. Кхы رجاء للثواب, маьл баларга са а тувсаш, واتباعا لسنة النبي, пайхамара сунната тӀехьа водаш. Из кхо хӀама да-кх. Пайхамаро даьнна даь цун суннат лораде, Даьла воккхаве, Дала сайна маьл лургболаш. Цар яхача дегӀача ламаз дехкаш хинна санна айдора Ӏа уж. Дакъа ламаза диъазза санна айдора вай уж. Ӏид ламаза ворхӀазза санна айдора вай уж. Хьал, цу тӀа дегӀа дац аьнна шо кхетаде яхац. Цудухьа صلوا كما رأيتموني أصلي, аз даьча тайпара де ламаз, аьннад цо. Цудухьа кулгаш хьалъайдар хаьдда суннат да шоана, цига ца айдар хаьдда суннат да шоана, Даьла возаллора цаӀ вокхал деза ма дац уж. ЦаӀ вокхал деза ма дац уж. Иштта да иӀтидале хьалвоагӀаш хинна, ца кулгаш хьалъайдеш ламаз дац, ца айдеш ламаз дац. Но амма бакъда диъ мазхӀаб ба. Шин мазхӀабо ца айдар суннат да йоах, хьал, шин мазхӀабо айдар суннат да йоах. Но цхьаккха мазхӀабо йоахац сужуде ӀоводашхӀанна хана айдар суннат да. Сужуде юха ӀоховшахӀанна хана айдар суннат да. Юха ӀоводашхӀанна хана айдар суннат да. Юха хьалвоагӀашхӀанна хана айдар суннат да аьнна дац, пайхамаро дора аьнна хьадис хьадоахаш. Цу Ӏабдуллахь бин Ӏумара хьадиса ворхӀ тайпара дийцад цо. Ламаз дехкаш хана айдора, кхы айдацар йоах. Ши хьаийца Ӏамал цунца я цо. Ламаз дехкаш хана, иӀтидале хьалвоагӀаш хана айдора цо аьнна цхьаькха дийцад цо. КхоалагӀа ламаз дехкаш хана рукуӀе ӀоводашхӀанна аьнна цхьаькха дийцад цо. ДиълагӀа ламаз дехкаш, рукуӀе ӀоводашхӀанна, юха хьалвоагӀашхӀанна аьнна дийцад цо. ПхелагӀа ламаз дӀадехкаш, рукуӀе ӀоводашхӀанна, юха хьалвоагӀашхӀанна, сужуде ӀоводашхӀанна аьнна дийцад цо. ЯлхлагӀа сужудера хьалвоагӀаш дийцад цо. ВорхӀлагӀа дӀа-хьа из мел водаш хана айдора цо аьнна дийцад цо. Иштта айдеш ламаз пайхамаро даьд, ворхӀ хьадис сахьихь да. Но амма бакъда, ше из айдеш хиннавац. Цудухьа 60 суннат дац аьнна ала воал со, даггара вай гӀетте даьккха да. Аз шоана дукха белгалдаь дале а, хьал из никъ ба шоана цох. Цудухьа ламаз дӀадехкаш хана кулгаш хьалъайдаь сужуде водар, рукуӀе водар суннат деш воал, кулгаш ца айдеш рукуӀе водар суннат деш воал, юха хьалнислар суннат деш воал. Хийла сона хезад, вайцигара цхьаболча Ӏаламнаха аьннад йоах яхаш. Мишта оал из? Шоаш дагадехар да ма оалий оаш. Ши суннат мишта хул цхьан метташка одновременно? اجتماع النقيضين في محل واحد ма дий из. Нийсса вӀаший духьал отташ дола ши хӀама одновременно цхьан хӀаман яхар ма дий из, оал цо. Нийса йоахац из цу Ӏалама саго. ХӀана йоахац? Цу тайпара уж духьал отташ дола хӀамаш къамаьлагахьа мара нийслуш дац. Ер аьлар пайхамаро иштта цхьанне йоах, а иштта аьлар цхьанне йоах. Шиннех цаӀ мара ала йиш йолаш дац. Ну, иштта дир цо, иштта дир цо яхар вӀашка отташ дац. ХӀана, ер цкъа даьд, ер шозлагӀа даьд. ТӀаккха-м иштта кулгаш хьалацар суннат да, иштта хьалацар суннат да аьнна барт ма тайнабарий вай, ер морг ма дий хьа из. Да. Хьал, из цу Ӏалама сага юха тӀахьажа везаш жопаш тиккхар жоп да из цу ший хаттара. КӀезига харцахьа кхийтта хаттар да из цунна. Нагахь цо из аьнна дале. ШоллагӀа, سمع الله لمن حمده алар парз дац, суннат да. Цул тӀехьа ربنا لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه ملء السماوات ملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد أهل الثناء والمجد أحق ما يقوله العبد كلنا لك العبيد يا رب яхаш дола дуӀа дар суннат да, иӀтидале хьанийсвалаш. Пайхамара гӀолла. Но рукуӀе Ӏовирзача хана кулгаш иштта хьатӀадахкар суннат да, букъ нийсса хилийтар суннат да, цу метташка «سبحان ربي العظيم وبحمده» 11-за алар суннат да, хье имам вале, хье цхьаь ламаз деш вале. Е цхьана гуллуш наьха имам хьо вале. Хьал «سبحان ربي العظيم» аьнна ца эш, «سبحان ربي العظيم وبحمده». Цкъа оале, шозза оале, кхозза оале. ТӀаккха «اللهم لك ركعت وبك آمنت ولك أسلمت، خشع لك سمعي وبصري ومخي وعظمي وعصبي وما استقلت به قدمي» яхар дар суннат да шоана. Ӏомаде мегаргда шоана цхьа саго. Цул тӀехьагӀа сужуде водача хана ши ког хьалха оттабаь сужуде ваха йиш я шоана, ши кулг Ӏооттадаь, тӀаккха ши го оттабе йиш я шоана, ворхӀ маьжен сужуд дар парз да шоана. Цхьаболча Ӏаламнаха хьажжий кхы дича йисте ваьннав аьннад, но ворхӀ маьжен сужуд де аьннад, цунга Дала хьадис сахьихь да, имам ШафиӀийчо соцадаьд. Цу метташка тхьовра вай аьннача тайпара: «سبحان ربي الأعلى» 11-за. «اللهم لك سجدت وبك آمنت ولك أسلمت، سجد وجهي للذي خلقه وصوره وشق سمعه وبصره، تبارك الله أحسن الخالقين» алар суннат да шоана. Ӏомаде мегаргда шоана. ТӀаккха дӀае юхе хьа мел воагӀаш хана «الله أكبر» яхар суннат да. Шин сужуда юкъе Ӏоховш хана «الله أكبر» аьнна Ӏо а хайна, цу метташка «رب اغفر لي وارحمني واجبرني وعافني وارزقني واهدني ولوالدي» яха дуӀа дар суннат да. Цхьа ракаӀат дер да шоана, парз суннат чудоагӀаш. ШоллагӀа, кхоалагӀа, диълагӀа иштта хьадоагӀа. Цул тӀехьагӀа аттахьият деша Ӏоховш хана, дӀа шин сужуде юкъе Ӏоховш хана, кхаь тайпара пайхамар Ӏохайна вагӀа хилар хаьдда Муслима хьадис да шоана. Иштта ши ког вӀашагӀкхиа, вӀашка оттабаь, шин кӀоажа тӀа пайхамар Ӏохайна вагӀав яхар Муслима хьадис да шоана. Е цхьа ког ура оттабаь, кӀоажа тӀа Ӏохайна вагӀав яхар Муслима хьадис да шоана. Е ког ура оттабаь, аьтта ког хьачубайта, аьрда ког хаьна тӀа Ӏохайна вагӀав яхар Муслима хьадис да шоана. Хьал, из кхоъ элчан суннат да. ЦаӀ вокхал дезагӀа дац шоана. Ну, тхьовра вийцаз виъ Ӏабдуллахь, виъ Ӏабадатул арбаӀа, шин кӀоажа тӀа багӀаб даим. Шин кӀоажа тӀа багӀаб даим. Цудухьа хьо раьза волча хьа суннат хьа а харжа леладе, ког ура оттабаь, кӀоажа тӀа Ӏохайна вагӀар суннат да, ког ура оттабаь, хаьна тӀа вагӀар суннат да, шин кӀоажа тӀа вагӀар суннат да. Цу кхаьннех лоӀам хӀара сага ший ба. Цул тӀехьагӀа ташаххуд дешар парз да, из дешача хана Ӏохайна вагӀар парз да. Ташаххуд да, аттахьият оал вай цох. التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Дизза ташаххуд да из, Ибн Ӏаббаса дийца. Именно из хьан харжад аьлча, аьннад имам ШафиӀийчо, вай мазхӀаба дас, из Ибн Ӏаббаса дийца долаш дола аттахьият цӀенача наькъаца хьакхаьчадар сога. Дешаш дукха доахк цу юкъе. Ну, моллагӀа кхыдар деша мегаргда хьона, хьахазадале. Ӏабдуллахь бин МасӀуда дийцар да, Ӏумар ибн ХаттӀаба дийцар да. Кхоккхе цхьа кӀезига дешаш башхало мара яц цар. Царех цаӀ хьаӀомадаь дийшача кхоачаш да. ТӀаккха салот даккхар парз да, «اللهم صل على محمد» алар парз да. Ну, амма бакъда салатул ибрахӀимият даккхар суннат да: «اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد» яха салот даккхар суннат да цигача. Ӏомаде деза из хӀара саго. ХӀана аьлча асхьабаш дӀа аят дессача хана: «إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما», йоах Дала. Даьлеи Даьла малейкашеи хадаш дола салот дехкаш да шоана пайхамара. Хадаш боаца къахетам лоаттабеш Даьла ва шоана, са ца лоӀаш дуӀа деш латташ малейкаш да шоана. Цу пайхамара салот, салам дехалаш оаш, аьнна, амар Дала даьча хана асхьабаш тӀабаьхкаб: «Я РасулаллахӀ, салам мишта дила деза-м ховр тхона». Аттахьиятага оал: «السلام عليك أيها النبي», из хьахьийхад Ӏа тхона. Ну, салот мишта деха деза оаха? ХӀанз аз яха салот хьийхад цу метташка пайхамаро: «اللهم صل على محمد وعلى آل محمد», аьнна, цу «سيدنا» аьнна дац. Ну, «سيدنا» цу метташка Ӏочуоттар суннат да йоах масса болча Ӏаламнаха, ахӀлу сунна болчар. Цул тӀехьагӀа, цу йисте ваьнначул тӀехьагӀа дуӀа дар суннат да. Кхо дуӀа белгалдаьккхад цу метташка пайхамаро, кхо кхыдар суннат да. Цу кхаьннена юкъе цаӀ дар суннат кхоачаш да. «اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أسرفت وما أنت أعلم به مني، أنت المتقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك», яха цхьа дуӀа да. ШоллагӀдар: اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر والنار، وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال، وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات، اللهم إني أعوذ بك من المأثم والمغرم яха дуӀа да. Ер дуӀа-м дуккхача Ӏаламнаха парз да аьнна. Цу кхаьннех цаӀ мара ца деча хули, ер дуӀа де деза. Ер дуӀа де деза. Цхьаькха: اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا كبيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. Хьал, уж кхо дуӀа Ӏомаде мегаргда шоана, дукха еза шоана, суннат да шоана Ӏомадар, дахар деза да шоана. Цул тӀехьагӀа «Ассаламу Ӏалайкум» алар парз да. «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ» Ӏотехха, из «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ» шозза алар суннат да. ХьалхагӀа оалаш хинна аьтта оагӀорахьа корта хьаберзабу Ӏа, тӀехьашка вагӀаш сага басилг бӀаргагургйолаш. ШоллагӀа оалаш хинна аьрда оагӀорахьа хьаберзабу Ӏа, тӀехьашка вагӀаш сага басилг бӀаргагургйолаш. Хьал, иштта ламаз дора шоана Даьла Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва алихи ва саллам. ХӀанз аз шоана дӀахьийхар, Даьла Элчано ийца ламаз да шоана парз-суннат дакъа къоабалдеш, Даьла Элчано хьадаь ламаз да шоана парз-суннат кхоачашдеш. Цу тайпара ламаз де волча сага зӀамига, доккха, цо мел даь къинош Дала гешт дергда цунна, йоах Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Къуръан чу Дала а ламаз делаш йоах. Ламазо воча хӀамах шо юхадоаккх шо. «إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر». Хьал, укх тайпара оаш ламаз деш хуле, тоба дергда Ӏа, йоах хьога Дала. Тхьовра аьларий вай? Ӏа ламаз ийцача а, Ӏа ламаз дича а, Ӏа рузба дича а, да цу дӀа воча хӀамах хьо юха ца воале гешт дац цунна. Е ламаз Ӏа иштта хьаду, йоах Дала, дера гаьна вале, шерага кхачалехь тоба дергда Ӏа. Наха къинтӀера даь варгва хьо, Даьла возалло гӀийбат даь дутаргда Ӏа, доккхий къинош даь дутаргда Ӏа. Хьогараш хьалелхе а сайранга даь гӀоргвац хьо тоба ца деш. Бусалба сагацара ийгӀа сайранга даь вахалургвац хьо. БӀарг даь белхаргба хьа, Даьла хьоахавар чам даь хургба хьа, йоах хьога Дала. Иштта Ӏа ламаз дой, де иштта ламаз, йоах Дала. Хьал, цудухьа иштта ламаз де деза вай. Цудухьа ламаз даь даьлча, довда сех хила деза цой. ХӀана аьлча Дала фу йоах? Бусалба нах бувцача метташка, дика къонахий бувцача метташка йоах Дала. Уж дика къонахий малаш бар аьлча, йоах Дала, ламазаш даь баьнначул тӀехьагӀа Даьла хьехаш бар. «وإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم». Шоаш ламаз даь даьларе, йоах Дала, Даьла хьоахаве. Ӏохайша дагӀаш хьоахаве, ура латташ хьоахаве, дийша дадаш хьоахаве. ЧӀоагӀа а хьоахаве, шортига а хьоахаве, жамаӀатаца хьоахаве. Аз дӀадахача дарсашка белгал ма даьккхарий шоана, парз ламаз даь ваьлча, моллагӀа чӀугге Ӏохайша, маьждиге, цӀагӀа, зерате, коа, баьта, башха дац из. Массане тӀехьа оалаш, чӀоагӀача муъмаца тасбихь ешаш, чӀоагӀача муъмаца Къуръан дешаш, чӀоагӀача муъмаца салоташ доахаш, чӀоагӀача муъмаца ла илахӀа иллаллахӀ яхаш доахаш дола зикар Даьла Элчан дезагӀа долаш дола суннат да. ӀабдуллахӀ бин Ӏаббаса йоах: «إن رفع الصوت بالذكر بعد المكتوبة كان في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم». ЧӀоагӀача оазаца парз ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа жамаӀат зикар яхар пайхамара заман чухь дола а долаш латташ суннат дар, ламаз даь баьннарг ховр сона хьахезача. Хьафиз ибн Хьаджар ал-Ӏаскъаланийс йоах, цхьаболча салафу салихьинаша парз ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа чӀоагӀа алар суннат да ала йоах хьога аьннад, мегаш хилара уммата барт тайнаб. Ну, имам ШафиӀийчун, Даьла раьза хилва, имам ШафиӀийчун ший жоп мишта да аьнначул тӀехьагӀа, да, иштта тасбихь Ӏомаяь беце, имамо чӀоагӀа, Ӏомаяллалца чӀоагӀа яхар суннат да, Ӏомаяь баьлча ма хӀаране ший-шийна дахар дезагӀа да цар аьннад имам ШафиӀийчо, но амма бакъда хьадисо прямой хьалуш дола маӀан дий, суннат да массане цхьатарра чӀоагӀа яхар да. Ваз толаш да. ХӀана хьадисо прямой хьалуш дола маӀан да из. Пайхамара заман чухь парз ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа чӀоагӀача муъмаца зикар оалаш дар. ДӀа цӀагӀа вагӀаш вола зӀамига кӀаьнк вар сога, цӀагӀа хьахозар сона цар оала жамаӀат зикар, йоах цо, хьажал. Шортига алац, дӀа цӀагӀа вагӀаш лоалахочун дӀахозаш да, маьждигера дӀа арабовла мухь яхар да из. Из оагӀув я шоана. Ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа вож ламаз ха хиллалца маьждиге вагӀарал дезагӀа долаш дола цхьаккха Ӏибадат саго хьадергдац. Салот доаккхаш а, Къуръан дешаш а, ламаз деш а, тоабан жамаӀат оалаш, цхьаь оалаш а, хьо раьза вале чехка зикар деш а. ХӀана, укх маьждига чу хьийха да шоана пайхамара чехка зикар. Тахан вай дагӀаш санна Мадинат маьждига чу Хьабашей мехкара хьабаьхка Элчан асхьабаш, лесташ, гебагӀаш товраш долаш, «محمد عبد صالح» яхаш назмаш ешаш, бӀарахьежаш латташ Даьла Элча а волаш, дӀа Ӏумар хьачуваьлча дехьа-наӀара укхаза латта пайхамар бӀарга ца гуш, совцабе эттача, бутӀаш Хаттаба бахкийташ аьнна, пайхамар волга хайча сахьата юхаваьнна, «دونكم بني أرفدة», шоай болх дӀахо дӀахьолаш, мел ма делаш Арфат къонгаш аьнна, пайхамар Юха амар даь, цу тайпара цар даьр чехка зикар да шоана, Даьла хьоахавар да шоана, Даьла хьоахаеш баьхкаб шоана уж, халхабувлаш баьхкабац шоана, ловзар деш баьхкабац шоана, спортом заниматься деш баьхкабац шоана. Ну, цу хьадисо параллельно хьахайт шоана спортом заниматься де мегаш да, хьарам доацаш да ловзар, кхы хьа новкъа дац, мубахь да, ну, амма бакъда первый цо хьалуш дола маӀан ер Даьла хьоахавар да йоах шоана. Из Даьла хьоахавар да аьннар имам ГӀазали ва шоана, из Даьла хьоахавар да аьннар къади Ибн Ӏияд ва шоана, из Даьла хьоахавара далил да аьннар Ибн Хьаджар аль-ХӀайтами ва шоана, из Даьла хьоахавара далил да аьннар Хьафиз СуютӀи ва шоана, кхы а дуккха Ӏаламнах ба шоана далил да аьннар. Тахан вай дустачул тӀехьагӀа, цу масса бола Ӏаламнаха жопаш тахка эттачул тӀехьагӀа, аз шоана массайттаза белгалъяь йола ЖамиӀатул-Азхар, قبلة العلم والعلماء ومنارة الهدى. Ахьлу сунна болчар вай чухьежа дезаш йола къиблат йолаш, тахан мире эггара йоккха йолаш йола исламский университет йолаш, эзарза эзар сов мутаӀалим деша а вагӀаш, диъ мазхӀаба жопан дай болаш бола Ӏаламнах жопаш хьалуш латташ, царга хаттар дӀа а даьхта, дӀадахача шера 26 октября 2012 году цар хьаденна жоп да шоана. ما حكم الرقص في الذكر بنية التقرب إلى الله وبالاعتقاد بأن في هذه كيفية الذكر أجرا خاصا؟ Фу йоах оаш, Ӏаламнах? Даьла хьоахавара юкъе чехка зикар кхувсалуш, уда а удаш, тӀоараш детташ бохкаш нах ба. Ер Ӏибадат да йоах, укх тайпара хьадаьчул тӀехьагӀа АллахӀа маьл лургба яхаш да йоах цар из. Мишта да из аьлча, цар хьаденна жоп да-кх. دلت النصوص الشريعة المطهرة على أنه محمود حصوله وممدوح من حصل منه. Нусусу шариӀат аьлча, Къуръан аяташ хьалуш дола маӀан, Элчан къамаьлаш хьалуш дола маӀан, асхьабаша леладаьчо хьалуш дола маӀан. Цу кхаь маӀано хьайоах, ер болх хьабар суннат да, Даьла Элчан суннат. Ер болх беш воаллар дика вола нах ва. Пхиъ Къуръан аят, пхиъ Элчан хьадис далил доаладаь, цига иштта цар далил доаладаь хьадис да, хӀанз аз дийца хьадис да. Пайхамара цӀерагӀа тӀатовжа йола моттиг я тха, йоах цар, из суннат хилара, малагӀа я? ما رواه الإمام أحمد في مسنده وابن حبان في صحيحه والحاكم في المستدرك عن أنس بن مالك رضي الله عنه أنه قال: كانت الأحباش يرقصون بين يدي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ويقولون بكلام لهم: محمد عبد صالح. Цу Анаса йоах, Даьла раьза хилва цунна, ахьбашаш Мадината маьждиге, цхьаькха риваятагахь Ӏийд дийнахьа, цхьаькха риваятагахь пайхамар хьавара гӀадбаха, кхувса а луш, назмаш ешаш бохкар, цар дийша дешаш محمد عبد صالح дар. Хьажал, йоах цар: وهذه الجملة نوع من أنواع الذكر وقد أقرهم النبي صلى الله عليه وسلم على إقامتها وهم يرقصون في المسجد. Хьал, وجه الدلالة من الحديث، فقه الحديث، الاستنباط من الحديث. Фу йоах цу хьадисо? Пайхамаро ер нах кхувса а луш, назмаш йоахкаш, Даьла хьехаш бохкаш хана могадаьд. Прямой Элчан суннат да из. Даьла Элча ва чехка зикар дӀахьийхар асхьабашта, хьадаьраш асхьабаш ба эггара хьалхагӀа. Яхар да шоана из, ховш хилалаш. Новшество е бидӀат меттале. Ну, вай цӀаккха дистаргдац, вай шун даим оалаш да уж. Е ахьлу сунна болаш бола боккхий Ӏаламнах башха аьнна хаттар да из. Ца деш дикагӀа да аьнна Ӏаламнах ба. Делахь хьарам хетта аьнна Ӏаламнах ба, хьарам хетта аьнна гаьна жоп бе бух боаца жоп да. Ца деш дикагӀа хетта аьнна Ӏаламнах, боккхий Ӏаламнах ба. Цар жоп хьаэца йиш я, ну цар вож даим мукӀарло даьд, дечарга ала хӀама дац вай. Ну, амма бакъда дар суннат да яхараш дукхагӀа ба, жопаш чӀоагӀагӀа да, дика да йоах укх Ӏаламнаха, дика да йоах. Оаш мел яхар да шоана йоах. Сахьихь хинна, даӀиф хинна, пайхамара цӀерагӀа, асхьабий цӀерагӀа цхьа къамаьл хьадоаладар ма де. Достоверно долаш, недостоверно долаш, один къамаьл хьадоаладар чехка зикар ма де, Ӏа мел яхар да. Де мегаргдолчун пхиъ Къуръан аят, пхиъ хьадис тха да. Цхьаккха я запрет яц. Хьал? Иштта оагӀув я шоана. Шуга аз дукха дийца дале а, ха дезаш шоана, дӀахаза дезаш, оаш кхычарга дӀаала дезаш дола къамаьлаш тӀера къамаьл да шоана из. Даьла Элча ва шоана чехка зикар хьийхар. Суннат да шоана чехка зикар дар. Даьла Элчан дезагӀа дола суннат да шоана чехка зикар дар. Ховш хилалаш. Лакха вола Дала нийсдолда вай, лакха вола Дала товфикъ лолда вай. Дала ший пайхамаро кхайкабаьча наькъах кхийтта а кхийтта, цунна тӀехьа дӀадахачарех долда вай. أجارني الله تعالى وإياكم من العذاب الأليم، وغفر الله لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.